la plață nu se-i fi, la anul comerții de ție ci. Lasă-mă plață, lasă-mă bencu, lasă-mă-i floru, lasă-mă giardeni. Se difurește, vie-i la plață, se vine sola, mi sola nu-mi promen. Ili ne havas forton, tio estas, ke ili devas uzi la energion. Povu, kiel danco, estas piedo, maldekstra piedo, maldekstra mano, maldekstra mano. Kiu atakas kiu? Bone, tio estas, ke vi devas preni tie. Jes, kaj nun vi venas kun du manoj tie. Kaj eniru al lia vizaĝo. Se vi iros al lia vizaĝo, li faldos. Kaj tiam vi po... Yes! Milde. Pli. Se oni rigardas... Do nia exerco, estas la unua baza. Kaj vidu, mia celo estas tie. Nur per maero. Yes, mia penso. Kaj venas tiu faldo. Kaj mi turnas de tie. Kai mi captas. Venu. Jen. Jen. Kai la dua estas tie. Tio estas posta. Do, mi nun testas la kolbaso. Kai poste mi donos mian juĝon. Jes, ĝi bongustas. Saluton, mi estas Danka, mi venas de Varsovio, de Pollando. Estas mia kvara kongreso fakte, mi tre ŝatas ĝin, estas tre varma etoso en ajna aspekto, do se temas pri homaj rilatoj, sed ankaŭ se temas pri temperaturo, kiu eble estas eĉ tro varma, sed tamen eltenebla dank' al homoj. Sikvoĉinia. Das ist China. China longer history. And 5,000 years. 5,000 years include China. China silk from here. Do mi nomiĝas Sorla McKay, kaj mi venis ĉi tie. Kun la gepatroj kaj pro tio mi venis fakte mi ne tre aktivas en Esperantio nun antaŭe en la pasinteco certe multe precipe la junolar kongresoj mi ne tre emas fakte iri al prelegoj sed mi preferas babili kun la homoj kaj vojaĝi kaj vidi novajn lokojn. Novan liturgijan lingvon. Edzo!
de Carla. Edzo. Edzo. Ĉu Ellen estas via edzo? Ĉu Gordon estas via edzo? Yes, edzo. Kiu estas? Ĉu li estas mia edzo? Fiere. Li estas mia edzo. We'll be right back.